nou bilten nouvel pour sa Zedi le 28 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. En santenn graduate ki'n konplet zot letid Liniversite Sesel e aletranze avek sikse in ganny onore dan en seremoni anyel ki Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen i organize. Antretan, kat ansenyan sorti Liniversite Botswana ki'n fini pli meyer dan zot group in rankontre Prezidan Faure e Prezidan in osi zwenn reprezantan stevedore e zot in adres size bann stevedore ki travay avek IPHS. Zabitan Petit Paris pou ganny zot konpansasyon apre ki rekomandasyon in ganny aprouve par Konsey Minis. I annan nouvo lenformasyon lo lekel ki ti enplike dan sa latak mersener ki ti annan Sesel pros 40 an pase. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, ti parmi bann envite ki'n akeyir e onor bann graduate ki'n konplet zot letid tersyer avek sikse ant 2018 ek sa lannen. I annan 121 graduate dan sa enn group e zot in etidye swa UniSey oubyen dan diferan liniversite atraver lemonn. Sa seremoni ti fer dan restoran Seafront kot Sant Konferans Enternasyonal apremidi. Bann graduate ki'n partisip dan sa seremoni apremidi in kalifye swa pour en premye degre dan diferan size, license konman pilot, oubyen masters osi dan diferan size, ek en sel doktora. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Madanm Jeanne Simeon, in dir ki pour peryod Novanm 2018 ziska Oktob sa lannen, Lazans pour Devlopman Resours Imen e ANHRD in anrezistre en total 282 graduates ki'n konplet zot letid. Ladan, 89 in etidye UniSey, 150 aletranze e 43 in fer letid a distans. Bokou zot in fer letid dan domenn ledikasyon, medsin, zestyon dan lospitalite e lekonomi ble, ki dir bann domenn kle pour pei. Minis in osi dir ki bidze ledikasyon tersyer i ekspekte ogmant par 6.16 milyon roupi pour lannen prosenn. Dear graduates, we welcome you back with open arms. We know you have put in a lot of time and hard work in order to achieve your personal goals and to be where you are today. Therefore, I would like to congratulate you on your achievement, which I am sure has not been smooth sailing all along. Administrater prensipal labours kot ANHRD, Madanm Bernard Confait, e graduate, Manmzel Suzanne Morel, Sef Analis Polisi dan Minister Lanplwa, Limigrasyon ek Leta Sivil, ki'n fek fer son masters lasyans dan lekonomi travay aplike kot Sant Enternasyonal ILO Itali, ti osi adres sa seremoni. Madanm Nadia Loricourt, Sef Egzekitif ANHRD, i dir ki an zeneral zot satisfe avek bann rezilta. Bann etidyan Seselwa, letan i al study, zot shine. E nou annan manrmay ki pe sorti avek honours degree. So, i montre ou ki degre commitment e ki kalite rezilta ki nou bann etidyan i vin avek. Mon bann landrwa ki mon spesyaliz ladan i dan lanvironnman, mon fer bann keksoz ki relye avek sustainability. So, I think I have many options in mind that I could konmsi kontribye avek. Pour le moman, napa nanryen spesifik ki mon'n swazir, me selman opsyon i la. So, ler mon'n konnen pour dir mon'n fer osi byen, ti vreman tousan e mon proud. Study en Bachelor in Education, spesyalizasyon Science, Biology. Mon rezilta, mon ganny first class e mon ganny awarded valedictorian of 2019, vedir best performer of 2019 pour University of Botswana. Pour lenstan, mon kot Ministry of Family Affairs, mon dan zot seksyon policy, mon fer research lo policy, e ki mon study en pe social policy, so plis annan pour fer avek meeting the needs of petet popilasyon Sesel, kot ou war bann i annan problenm, ou come up with solutions, epi dan sa laliny, plis research in policy making. E zisteman, bomaten, kat etidyan ki'n retourn Sesel apre zot letid Botswana ti ganny felisite par Prezidan Faure. Sa kat etidyan i bann ansenyan segonder ki ti pe fer zot degre dan domenn ledikasyon. An tou, ti annan set etidyan, me Ted, Sharon, Tanya e Tracy in fini parmi bann avek pli o pwen. Kanta Tanya Bella, ki nou fek vwar li taler, in ganny pri pli o pwen parmi tou etidyan ki ti pe swiv sa kour e in ganny en pri valedictorian. Prezidan Faure in ankouraz zot pour enspir lezot ansenyan pour swiv dan zot lepa. Nou'n partaz en pe nou leksperyans, lanvironnman, si in ase apropriye, bann challenges ki nou'n rankontre, bann keksoz en pe koumsa. Me osi nou'n ganny sans diskite osi ki bann difikilte nou pe gannyen konman bann young teachers, letan nou tournen, e ki swe nou ti a kontan vwar pour nou ki fek graduate, e bann ki'n graduate avan nou, e pour bann ki pou vini apre nou, e ki kalite lanvironnman lekol kekfwa nou ti ava kontan travay ladan. In koz ek nou lo sa progranm Aspiring Teachers, e nou'n ganny dir ki nou pou ale pour nou donn en koudmen, pour ede, pour fer lezot konnen, ouswa ki sa ava enterese, pour zot apresye lansennyman, e pour konnen kwa ki baze, me nou pa pou zis get bann problenm, bann challenges, me selman i annan son kote pozitif osi. Bann stevedore i kontinyen diskisyon avek Prezidan Faure konsernan zot kondisyon travay. En group bann stevedore sorti kot lakonpannyen Landmarine, Hunt Deltel e Searoad ti vizit Prezidan Faure kot State House bomaten, ansanm avek reprezantan Federasyon Linyon Travayer Sesel. Parmi bann size ki'n diskite, i satisfaksyon bann stevedore anver peyman zot gratwite e logmantasyon lapey par tonaz depi ki sa nouvo regilasyon in enplimante an Zen. Par kont, bann konsern ki ankor pe ganny souleve i kondisyon bann stevedore ki travay avek lakonpannyen IPHS, Île du Port Handling Services, ki pa ganny kouver anba sa nouvo regilasyon. Lezot pwen ki zot in met devan Prezidan i konpansasyon pour bann stevedore ki'n travay plis ki 25 an e osi lafason ki taks i ganny tire lo zot lapey. Bann lezot keksoz ki nou'n diskite bomaten, ki stevedores i anvi war, se sa 25 an, 28 an ki en dimoun in travay, en stevedore in travay, ki pa'n ganny en sou rekonpans. Ozordi nou'n abord sa topik avek Prezidan, e in promet nou ki i pou fer sir, si mon pou servi son mo, son parol ki in dir, en dimoun pa kapab travay ek ou pour 25 an ki ou pa rekonnet li. Nou anvi bann la i reviz sa striktir taks ki vin lo nou as casual. Konmsi pour la, nou anvi zot reviz sa, akoz actually, mwan mon war i pa pe mars dapre sa ki zot in dir. Zot in dir nou en fason lo papye, en fason an aksyon, i pa lo menm parey. E osi en konsern ki'n ganny mete par bann stevedores, se zot bann lezot frer stevedores ki pe travay kot IPHS. Nou konnen pour dir IPHS en lakonpannyen ki tonm anba SITZ, e zot pa pe benefisye sa bann kondisyon ki anba sa regilasyon. Konpansasyon pour bann zabitan Petit Paris ki reste dan zanmirant kot masin koltar ti ete e ki dir zot in ganny afekte pe finalize apre laprouvasyon Konsey Minis. Sa kominike ti ganny fer dan en konferans lapres bomaten kot State House. Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Enstitisyonnel, Msye Johnny Bastienne, in dir ki Departman Transpor lo Later in anrezistre 42 konplent pour konpansasyon e 32 ladan i lo baz medikal. Bann konplent in enkli tapaz, loder e lapousyer. Konpansasyon i varye ant 3000 ziska 60000 roupi. Peyman pou fer enn fwa ki sa 32 zabitan in fini soumet tou zot bann dokiman neseser. Parmi sa 42 konplent, i annan 10 ki pa medikal. I annan en bon pe ki konsern bann konplent medikal, ki dimoun zisteman in dir konmkwa zot pe soufer serten parey sinus ou bann keksoz koumsa. E sa, Departman Legal ansanm avek Lasante, zot in demann bann zistifikasyon parey bann rapor medikal pour zot kapab konsider sa bann konplent. I annan trwa kategori konpansasyon. Konpansasyon zisteman medikal ki li i range ant 10000 ek 60000 roupi. Apre, i annan son konpansasyon nwizans, ki li i 3000 roupi par personn. Apre, i annan sa konpansasyon konsernan lapousyer, ki i maksimonm 10000 roupi. I annan nouvo lenformasyon ki pe sorti lo lekel ki ti enplike dan sa latak mersener ki ti annan Sesel pros 38 an pase. Tou sa in devwale dan en interview ki SBC in gannyen resaman, ki donn detay lo lekel ki ti donn lord pandan sa latak e lekel ki ti finans li. Enn sa bann mersener in dir ki se defen Prezidan James Mancham ki ti prepar sa koudeta ki pa ti reisi. E enn parmi labann ki ti dan sa konplo in dir ki se propriyeter en zil prive sa letan ki ti donn larzan pour sa latak. Kat deseni in pase depi ki mersener ti antre Sesel, swivan gran konplo pour ranvers ansyen Prezidan France Albert René ki ti o pouvwar sa letan. Sete komandan en geng mersener Afriken ki ti diriz sa loperasyon, mye koni koman Mad Mike Hoare. Zot ti arive abor en vol e pretann ki zot ti pe antre dan pei koman manm en klib rugby avek bon lentansyon pour kek koz saritab. E sa se ki zot ti pe vin distribye zouzou pour bann zanfan mwen fortinen. Me pandan bann lenspeksyon routin, zofisye ladwann ti dekouver ki ti annan zarm dan zot bagaz. Ozordi, 40 an apre, serten labann ki ti enplike dan sa lesey koudeta ki ankor vivan in devwale aprezan ki mannyer keksoz ti pase. Enn bann mersener, Roger England, ki ti annan 25 an sa letan, i dir ki se Sir James Mancham ki ti vin avek sa lide pour fer sa koudeta. Yes, Mancham was the name that was given to us as being, you know, the man behind it, as the former president. Antretan, enn bann alye Msye Mancham, Paul Chow, in dir ki swivan en miting ki zot ti annan kot en lotel Swiss Alps, ki propriyeter Ile Denis sa letan, Franse Pierre Burkhardt, ti met 200 000 dolar Ameriken, swa anviron 2,7 milyon roupi larzan Sesel, dan en kont sekre. Se ler nou ti al zwenn li, ler nou ti al an Swis, nou ti ganny demande pour al war li dan son lotel. E ler nou al zwenn, nou koz ek li, nou eksplik li ki nou le fer. E li, i dir, OK, i a gete ki i kapab fer. Nou pa ni demann li konbyen i devret donn nou. Zis nou dir li, nou bezwen larzan. En lot mersener ki ankor vivan, ki apel son lekor Stan Standish White, i dir ki i regrete ki sa latak pa ti reisi. Yeah, I do regret the lack of success. You know, the two dead guys is probably a big regret, though. I mean, it shouldn't have happened. Although, as I said, we had to expect casualties and we incurred some. De dimoun ti perdi zot lavi dan sa lensidan, enn ti en mersener e lot ti zenn solda Seselwa, David Anta. 40 an apre, sa lensidan i reste enn bann levennman ki'n mark listwar modern Sesel, e zour an zour, nouvo lenformasyon i sorti. E zot kapab swiv plis lo sa size dan Bonzour Sesel lo SBC 1 demen 6h45 bomaten. Air Seychelles in konmans son bann vol direk Tel Aviv, Izrael. Lo son larive lo erport bomaten, i ti ganny akeyir avek kanon delo parey i tradisyonnelman leka kan en avyon i fer son vol inogiral. Plizyer dimoun dan lendistri tourizm ti la lo erport, an kontan Minis responsab pour tourizm e lavyasyon sivil, Didier Doglé. Ti annan anviron 125 pasaze abor sa premye vol Air Seychelles sorti Tel Aviv. Air Seychelles pe servi son nouvo avyon Veuve pour al Izrael e lo sa larout Tel Aviv i kapab pran 125 pasaze. Air Seychelles pour al Tel Aviv tou le Merkredi e retournen Zedi bomaten. Minis responsab pour tourizm e lavyasyon sivil in dir ki Air Seychelles i bezwen rod bann destinasyon kot napa gran konpetisyon e kot pou profitab. Air Seychelles i annan en 5-year plan pour li sorti dan sa bann det ki ete pour li kapab vin financially viable. E definitivman, bann laliny kot nou ti war li pe perdi larzan parey Abu Dhabi, nou'n dir li, be, ou pa pou kapab kontinyen lo sa bann laliny. Pour al Tel Aviv, laranzman ki nou annan avek Air Seychelles, ki gouvernman in dir avek Air Seychelles, ou pou al selman Tel Aviv si ou kapab vann 80% ou bann seat davans. Savedir pa vin en scheduled flight, i vin en chartered flight. Savedir tiket i ganny vann avan, apre la ki Air Seychelles i fly. Si i pa'n vann bann tiket, i pa pou kapab fly. De fason ki nou fer sir pour dir pa pou perdi larzan lo sa laliny. Me ziska prezan, tou lendikasyon ki mwan mon'n gannyen sorti kot Air Seychelles, se ki i annan en kantite lentere, akoz i pa zis bann touris ki pou vin Sesel, i bann touris kekfwa ki pou servi Sesel, zot a pas de trwa zour Sesel, me selman kapab al Moris, dan bann lezot zil dan larezyon. E pour nou, i fantastik akoz Air Seychelles napa okenn konpetisyon lo sa laliny, ki ideal pour okenn airline operate. Minis pour Lasante Jean-Paul Adam in enform Lasanble Nasyonal ki i annan progre ki'n fer pour kontrol HIV SIDA isi Sesel. Minis Adam ti pe koz dan Lasanble Nasyonal bomaten, i ti pe fer en deklarasyon pour komemor Lazournen Enternasyonal HIV SIDA ki tonm le 1 Desanm. Minis Jean-Paul Adam ti koz lo bann sikse, bann mezir ki zot in adopte pour popilasyon ki dan risk ganny sa maladi. In dir ki pli ale, plis dimoun pe ganny tretman e pe kapab viv en lavi normal e kontribye dan sosyete. Me an plis ki sa, Minis Adam ti fer remarke ki transmisyon HIV ant manman ek zanfan in redwir par en gran kantite, menm si i annan en bon pe manman ki'n ganny detekte avek sa viris. E zot plan se pour ogmant lakantite test pour HIV ki zot fer. E dan en zefor pour ed bann dimoun ki pli dan risk, Minis Adam ti dir ki i annan sa medikaman ki zot apel PrEP ki pou byento disponib. PrEP i fer li difisil pour en dimoun atrap HIV, pa enposib, me difisil. E Minis pour Lasante ti dir ki bann mezir ki zot in adopte pandan bann lannen ki'n fek pase in fer ki in annan en sanzman, menm en evolisyon dan lafason ki viris HIV i ganny transmet dan lamazorite ka. Resaman, dan bann lannen ki'n pase, group ki pli a risk pour VIH SIDA ti bann dimoun ki pe enzekte drog e ki ti pe servi bann sereng enfekte. Depi 2016, nou'n konmans progranm lesanz sereng lo en baz pilot. Lazans Prevansyon e Reabilitasyon Drog, APDAR, in osi elarzi progranm metadonn ki permet redwir risk ki bann dimoun ki pe servi drog i fer fas avek. Sa in permet bokou sa bann dimoun pli a risk swiv tretman e redwir zot risk osi pour retransmet VIH SIDA. Rezilta sa bann mezir se ki an 2018, lenfeksyon lye avek litilizasyon drog in redwir e se transmisyon par aktivite seksyel ant eteroseksyel ki premye mod transmisyon. Menm si in annan bokou zefor, Minis Adam ti deplor lefet ki i ankor annan diskriminasyon kont dimoun avek HIV isi Sesel. Nou bezwen osi elimin tou form diskriminasyon dan nou sosyete. Dekriminalizasyon omoseksyalite an 2015 in en pa, en gran pa an avan. In permet ki serten dimoun ki pa ti pe vin devan, zot in vin devan. Me diskriminasyon i persiste. E pour nou kapab ofer servis dan en fason efikas, nou bezwen asire ki nenport ki kapab vin devan, nenport son seksyalite, e i ganny sa sipor ki i merite. Annou pa pous sa kestyon akote, akoz i en problenm ki persiste e i en problenm ki nou bezwen adrese. Nou bezwen osi rekonnet bezwen bann manm nou sosyete ki transzanr e osi asire ki zot ganny akse avek servis apropriye. Sa bann group i bann group ki pli vilnerab anver VIH SIDA, zisteman akoz souvan zot evite pour vin devan akoz diskriminasyon. Ozordi en loportinite pour nou dir ki nou ofer tou nou sipor e solidarite e ki zot bezwen i ganny adrese e i enkli dan plan stratezik lo VIH ek SIDA. Minis Adam ti dir ki zot konsider akse avek tretman pour bann pasyan HIV konman en drwa imen, zot annan drwa pour viv en lavi konplet avek tou loportinite ki pei i ofer san okenn diskriminasyon. E sa deklarasyon Minis Adam lo HIV SIDA pou pas an antye lo SBC 2 demen Vandredi 6h30 diswar. Bomaten, Lasanble in egzamin bidze plis ki 153 milyon roupi pour Departman Gouvernman Lokal. Sa bidze in ganny aprouve zis parey bidze pour Departman Lazenes avek Spor. Ti annan bokou kestyon lo tou aspe travay Departman Gouvernman Lokal dan bann distrik, osi byen ki bann provizyon ki'n fer dan bidze pour lannen prosenn. E ti annan lezot size osi. Parmi, sete sa kestyon partisipasyon ladministrater distrik dan politik. Sa ti en kestyon MNA Roche Caiman, Audrey Vidot, ki ti oule konnen si DA, apre son ler travay, byensir, i kapab partisip dan aktivite politik. E osi si i byen pour MNA zwenn avek DA ler i al fer son bann vizit travay dan son distrik. DPA ti fer sorti en sirkiler some time back, kot i dir en public sector servant i annan drwa pour li apartyen a en parti politik apre son ler e partisip dan aktivite, unless mon mal. Me selman, i parey nenport ki public servant ki partisipe, me pa dan son ler travay. Apre, dezyenmman, mon panse i ok pour en DA al vizit avek son elected MNA. Pa en problenm sa. Elected MNA i kapab envit mwan osi PS pour vin en meeting, en vizit ek li. Anfet, mon'n ale sa lannen, mon'n al Manmel, nou de, Onorab Georges ozordi i pa la ziska 10 er diswar. Mon'n al kote isi, La Digue, nou'n ale, mon pe nonm enn de, mon pe dir dan mon kapasite, so mon pa war Au Cap, so mon pa war en Port Glaud, nou'n ale, so mon pa war en rezon akoz en elected MNA i demann en DA pour al ek li en vizit, or pa sipoze en problenm. Apremidi, Lasanble Nasyonal ti diskit bidze Departman Lazenes ek Spor. Enn bann kestyon par MNA Jean-François Ferrari ti lo efikasite. Parmi son bann sizesyon ki i ti fer, Msye Ferrari ti dir ki i preferab pran larzan met dan bann progranm pour bann zenn, olye ki dan bann striktir, bann diferan striktir ladministrasyon ki paret pe fer menm louvraz zot tou. Pour le moman, striktir gouvernman i koumsa. Nou annan departman, apre ki parey nou pe dir, responsab pour devlop bann policies. Apre nou annan, dan serten departman, bann lezot entities ki annan pour fer avek lenplimantasyon. Nou vwar sa zisteman kot i konsern lazenes avek spor, nou vwar sa osi kot i konsern kiltir. Me sa i pa vedir ki annan diplikasyon akoz sakenn i annan son rol. Mon krwar selman sa ki bann Onorab pe demande apremidi se ki i annan en bon koordinasyon o nivo departman, ki annan sa bon koordinasyon, ki departman i oversee e i fer sir ki i konnen ki pe arive e ki pe, anmenmtan osi, pa zis konnen ki pe arive, me anmenmtan osi kot i annan serten gap, kot departman i kapab rantre e fer serten travay koordinasyon ki ava permet zisteman pour nou kapab ganny sa bann rezilta ki nou, nou anvi gannyen. E sa bidze pour Departman Lazenes ek Spor ti ganny aprouve par en mazorite manm Lasanble Nasyonal. Madam Clerk. Komite Zafer Enternasyonal dan Lasanble Nasyonal, IAC, in rankontre en delegasyon o nivo sorti Linyon Eropeen kot Lasanble menm apremidi. Sa ti setyenm dyalog politik ant Sesel ek Linyon Eropeen. Se lanbasader Linyon Eropeen pour rezyon Losean Endyen, Vincent Degert, ki ti ape diriz delegasyon EU, e Sesel, Chairman IAC, Jean-François Ferrari. Zot ti diskit lo plizyer topik, an kontan sanzman klima, sekirite maritim, komers ek lapes. Msye Ferrari dir ki zot ti a kontan enplike zot osi direkteman dan bann diskisyon pour renegosye bann diferan lagreman ki pe al ekspire. I enportan pour nou rankontre Linyon Eropeen konman en parlman, akoz i annan plizyer size ki aktyelman pe ganny diskite, notaman lakor lapes, notaman bann sanzman dan lalwa anti-money laundering, nou pe ariv a lafen sa progranm sirveyans maritim dan Losean Endyen, anba paviyon EU NAVFOR. E sa se bann keksoz ki nou pou bezwen konmans diskite boner pour nou renouvle sa bann lakor. E nou, nou santi konman en parlman, i enportan ki nou ganny involve ladan pour fer sir ki nou annan pli bon bargaining power ki nou anmenn bann lakor ki pli bon pour Sesel. Se Linyon Eropeen ki devret enform Lasanble oubyen gouvernman, kwa ki zot pe rode vreman ki Linyon Eropeen? Ben, Linyon Eropeen, zot in konfirm avek nou ki zot napa difikilte pour nou partisip, menm konman bann obzervater dan bann diskisyon. Akoz zot i enteresan, se pour sa ki zot in vin kot Lasanble, i enteresan pour zot konnen ki Parlman i mazinen. Ou konpran? Me selman, i annan en dekoneksyon la avek gouvernman ki santi pour dir se zot ki bezwen pe negosye e ki nou ki pou ratifye. Be nou, nou krwar pour dir sa i en prose ki nou bezwen get involved ladan depi konmansman ziska lafen ler lakor i ganny ratifye. E apre sa, sa delegasyon Linyon Eropeen ti osi rankontre dirizan zafer gouvernman dan Lasanble e lezot MNA United Seychelles. Zot in diskit lo diferan proze ki gouvernman pe enplimante e plis sipor ki zot kapab gannyen avek Linyon Eropeen. Me ki pwennvi US Caucus Group konsernan swe ISC pour zot osi enplike direkteman dan bann diskisyon ki annan lentere nasyonal? Gouvernman, li son rol se pour li egzekite, pour li fer. E Lasanble son rol se pour li annan oversight. Sa ki mwan mon santi parfwa, se ki si Lasanble ek gouvernman an menm tan i form parti negosyasyon, lekel ki pou fer oversight apre, akoz nou pou'n deza dan sa negosyasyon. Nou pa pou kapab oversight lo nou prop lekor. So i enportan alors, dan sa konteks ki gouvernman i ganny serten freedom pour li kapab negosye lo bann baz ki li in etabli, baze lo bann eleman ki konsern son plan egzekisyon. Me sa i pa vedir ki Lasanble Nasyonal pa devret ganny involved a en moman dan sa process avan ki i annan prosedir ratifikasyon. I enportan akoz Lasanble Nasyonal i reprezant lentere lepep, akoz zot in ganny elekte. Bann manm in ganny elekte par lepep Seselwa pour zot reprezant zot lentere. E se pour sa rezon ki pou bezwen annan en balans ant le de. Me strikteman pour li involve a tou moman dan prosedir negosyasyon, mon pa krwar i en bon lide, akoz si ou get striktir rol nou, nou rol konman en parlman, se pa pour fer legzekisyon bann keksoz, me pour annan oversight. Si par egzanp, nou santi at the end of the day ki sa negosyasyon pa'n anmenn meyer pour Sesel, nou a kapab dir, me ler nou'n form par negosyasyon, nou napa gran keksoz pour nou dir, nou pou plizoumwen bezwen aksepte sa ki'n ganny dir, akoz nou form parti. E sa delegasyon Linyon Eropeen in osi rankontre dirizan lopozisyon e lezot MNA lopozisyon yer, kot sa bann topik ti ganny aborde. Zot ti osi diskit lo prosen eleksyon. Sesel e Linyon Eropeen in reafirm zot langazman pour ranforsi korperasyon dan bann domenn ki annan konmela e vwar landrwa kot Linyon Eropeen i kapab ede. Sa in vin alafen setyenm dyalog politik ant le de kote. 11 pei manm Linyon Eropeen in ganny reprezante dan sa rankont, kot delegasyon Sesel, dirize par Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi responsab zafer etranzer, ti enkli sis minis e plizyer o zofisye. Lapes i en domenn kot Linyon Eropeen i partener prensipal Sesel, e i osi annan lezot landrwa ou proze kot sa linyon i ede, tel ki proze lagrandisman e modernizasyon nouvo por. Toulede kote i zwenn dan en dyalog politik toulezan pour vwar bann diferan proze finanse par Linyon Eropeen e osi bann defi e progre kooperasyon dan bann domenn tel ki bon gouvernans e drwa imen, lanvironnman e sanzman klima, lasante, ledikasyon e domenn sosyal e sekirite maritim. Dan en konferans lapres apre sa dyalog, Vis Prezidan Meriton i dir ki sekirite maritim dan Losean Endyen i en size tre enportan ki toulede kote in met lanfaz lo la. Konnen nou pe devlop nou progranm, nou konsep lekonomi ble. Si ou pa protez ou resours dan losean, ou pa pou kapab servi li. So, nou'n met lanfaz lo sekirite maritim e nou'n apresye tou bann zefor, tou bann enplikasyon ki Linyon Eropeen in mete depi ler nou ti ganny afekte avek piratri. Ou rapel lo komansman, ki mannyer ti en martir pour Seselwa, ti en douler pour Seselwa antye, e nou, premye ki nou ti al nou menm, apre nou realize pour dir pou kout nou en ta larzan. E an vi ki Losean Endyen i en highway kot 50% komers mondyal i pase, nou dir, ben, nou get lezot partner, e lezot partner in vin devan pour kapab ed nou met an plas bann lagreman, bann proze operasyonnel, bann sant kot nou partaz lenformasyon, partaz done, partaz assets e resours ki nou annan pour nou kapab sirvey sa gran lespas Losean Endyen, e nou'n fer li. Touzour konsernan losean, le de kote in byen akeyir relasyon ki'n ranforsi dan domenn lapes, apre ki zot in tonm dakor lo en nouvo lagreman partenarya lapes dirab. Avan, ti napa sa mo dirab dan sa lagreman. Minis responsab pour lapes i ekspekte anmenn sa nouvo lagreman devan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent Degert, ki ti osi pe diriz delegasyon sa linyon kot sa rankont, ti dir ki enportan ki sa resours i dire pour Sesel e pour Linyon osi. Now it's a new fishery agreement. Why? Because we've added a new word to it, which is sustainable fishery agreement. It is extremely important for the Seychelles, it's extremely important for our consumer also in the European Union that we secure long-lasting resources, hydric resources, fisheries resources here in the Indian Ocean and of course in the economic zone for the Seychelles in that respect. So the new agreement is looking at all these issues on how to make it more sustainable, how to fight better against illegal and unreported fishing activities in this area. So there is a lot of reporting elements. I'm sure the Minister Bastienne will go very soon to the Parliament to present the agreement and ask for the ratification of it. So that all the details will be explained by the Minister in this context. But we are partners with the Seychelles on that track. We want fisheries activity to continue for the benefit, for building work and jobs here. You have 2,000 workers, I think, working in the fishing can industry here. This is long-lasting activities that we want to secure for the Seychelles. Konsernan lezot size, le de kote in idantifye labi e trafik drog konman en priyorite kle ki devret ganny adrese dan en fason konpreansiv. Zot in osi diskit kooperasyon dan domenn taks e lalit kont blansisaz larzan pour met bann regilasyon anliny avek standar enternasyonal. En zonm 31 an ki reste Port Launay avek en garson 18 an ki reste La Misère pe resevwar tretman kot lopital Sesel, swivan en aksidan ki ti arive lo semen Bois de Rose vizavi faktori manze zannimo bomaten. Dapre rapor, sa zonm 31 an ti en pyeton ki ti ganny dimal dan lipye e i pe konplent douler dan likou. I ti ganny tape par en moter letan i ti pe koup semen. Sa garson 18 an, li, se li ki ti lo moter, li osi in ganny serten dimal swivan sa aksidan ki ti raporte ver 9 er bomaten. Lapolis pe fer lanket pour etabli lezot detay an relasyon avek sa aksidan. Antretan, lapolis e lezot lotorite konserne pe ankor enn fwa demann tou dimoun ki servi semen piblik pour egzers bokou plis prekosyon e responsabilite letan ki zot lo semen. Kat kliyan ki ti al ekskirsyon abor bato Belle Petra 1 La Digue in reisi sove apre ki delo ti'n konmans rantre dan bato ki zot ti ladan andeor La Digue. Sa bato i pour Msye Hyacinthe Bouchereau. Msye Bouchereau i dir ki se ver midi edmi ki son skip, pardon, ti telefonn li pour fer li konnen ki bato ti pe pran delo e pe konmans koule. Nou ti koz avek li par telefonn en pe letan pase. Pran mwan 12 minit, mon'n ariv Big Sister. Letan mon'n ariv laba, mon'n war zot in swe bato deryer dan lans Big Sister. E ler mon vini, kan zot in fini koule dan bato laroul, be mwan mon ti'n fini ganny sans sov mon kat kliyan ki ti ek li. Pour donn ou okenn lenformasyon lo bato, bato ti up to date, normal. Yer swar dernyen, 9 er diswar, mon'n fer en kou sorti Praslin, mon'n anmenn La Digue, tou keksoz ti oke, bomaten bato in oke, in sorti normal. Mon dezyenm bato, letan nou'n anmas sa enn ki ti dan lans pour nou sey sov li, pour vir li, pour tir delo ladan, pres pour lot koule tou. Prezan sa ki fer nou abandonnen, dan plas enn pour al de, mon dir plito nou abandonnen. Laroul i kontinyen vin pli gro, i kraz dan kannot, akoz ti annan en gren ki ti'n kase pli tar, letan nou ti pe sey tir bato. E la aktyelman bato i kwa, i anba delo kwa, in koul net? Bato, non, bato i still dan lans deryer Grand Anse Corsaire. Nou'n anmar li, nou'n sey secure li, pour nou gete si demen i pli kalme, pour nou gete ki nou kapab fer. Kwa, kondisyon letan in zwe en rol dan sa? Wi, kondisyon letan, mon ser, akoz menm letan mon'n sorti, ti vreman, vreman, vreman danzere pour mwan al sov sa bann kliyan. E aprezan nou al lo en size letan, i annan Lotorite Meteorolozi ki'n averti ki pou annan gro lapli ek divan ki pou vante ant 30 a 50 kilomet a ler e pou menm ariv ziska 70 kilomet lo granmaten. I ekspekte annan loraz ek zekler osi. Sa kondisyon letan pou afekte Mahé, bann zil pros e osi bann zil elwanye. I ekspekte annan move vizibilite dan bann rezyon ki en pe o, linondasyon dan rezyon lakot e lanmer pou move. Lotorite meteorolozi pe lans lapel pou pran bokou prekosyon. Sa kondisyon letan i ekspekte persiste ziska demen ver 6 er diswar. E swivan gro lapli ki'n tonbe sa de dernyen zour, in annan delo ki'n monte dan enn de landrwa lo La Digue. Enn sa bann landrwa i kot lekol e Minister Ledikasyon ti pran desizyon pou ferm lekol. Zis etidyan segonder ki'n al kot lekol akoz zot pe fer legzanmen. Laklas pou repran normal Lendi le 2 Desanm. Swivan gro lapli ki'n tonbe lo La Digue de zour pase, lekol La Digue in ganny afekte avek delo monte ki'n fors Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen pou pran desizyon pou ferm serten laklas e demann zanfan pou reste kot lakour. Yer bomaten, ver 9 er edmi, ler nou lekip ti ariv lo La Digue, nou ti konmans remark dega ki lapli in kit deryer. Sa ti evidan lo laplenn obor batiman kot supermarket STC i ete. Dan krwaze obor lotel La Digue Island Lodge osi ti'n ganny afekte, e dan semen avan lekol ti'n inonde. E dan lakour lekol ti annan en kantite delo. Yer kot lekol, nou ti kapab vwar prezans selman bann etidyan S4 ki ti pe fer zot legzanmen nasyonal. Direkter lekol La Digue, Michel Madeleine, i dir ki o moman ki i ti remarke ki sitiasyon linondasyon i grav, i ti enform Minister Ledikasyon. Delo plizoumwen letan nou regarde i sorti bokou dan Veuve Reserve. Laba ki zot napa, ou kapab dir, landrwa pou pase. Prezan i pas, i vin dan lakour lekol e i flood nou lakour plis ki avan. Me selman i annan bann lazans ki pe ankor pe kontakte nou pou regarde si zot pou vin dezenfekte lekol dan lazournen, petet lo apremidi. E touzour yer, Minister Ledikasyon ti enform tou paran ki bann zanfan lakres, P1, P2, P3, S1, S2, S3 e S4 pou reste se zot ozordi. Selman bann zanfan P4, P5 e P6 ki pe sit legzanmen ki ganny demande pou vin lekol. E lo Mahé, Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen pe demann tou zanfan lekol Anse Boileau Segonder pou reste kot zot demen, Vandredi le 29 Novanm. Minister in dir ki sa i akoz travay ki ti'n anvizaze ganny fer pou netwayaz lakour lekol ozordi pa'n kapab konplete pour serten rezon an deor zot kontrol. Minister Ledikasyon i dir ki ava enformen kan laklas pou rekomanse. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel. Mersi pour swiv.